kamnandi at the expense of your salary engekhoyo. Funeka uyazi uba it's not a blessing. It will never be a blessing. Khawonje decide kuyangiva. Yes sir. Yathini question? Impendulo. Iyafuneka. Nkosi. Iyafuneka phi? Iyafuneka phi? Ndincokola nomnye umzalwane. Ayikho ngabi na? Uyakwazi ubotshwa but usebenze. But insebenzo yakho ingabonakali. Ingathini? Ubile for nothing. Ubile for ukungachati ayikho kusiqalekiso. Uyakwazi uchata, uyakwazi uthini? But apha emtshatweni ufumana ngathi usesihogweni. Yayenza isense bazalwane. Nam ndifuna si-understandile uba jonga ukungachati kungathini? Ukungachati ungathathi as a curse. Ngoba uyakwazi uchata. But uthi ngosowulapha kuwe ubona uba awuzazi le nto wayifasifaka. Apha next door ubebona indlela eqhutywa ngayo uba ingathi konwatyiwe kwapha next door. Ucinga uba yintoni endingayenza ze nam ndibe njani? Jonga ukubotshwa kwakho akunanto yakwenza nento yenzeke next door. Akunanto yakwenza nento yenzeka phi? Zenithi xa nilikhulula kuvela abantu benibuza uba liyaphi nithi liyafuneka enkosini. Ithi iBhayibhile bafika xa befika for years elesile libotshelene. Lenza indlela elesile for how many years? For years. Akuxela umntu lalilithi ixesha elalibotshele lona. But uYesu on this day kanti ufuna into azayiqabela engena eJericho eBethlehem eJerusalem. Xa fika wathi likhona iesile liphaya. Dine esile liphaya. Dinengoma ekwela esile libotshwe pha. But ela esile ngeke lifike endaweni yeworship lingakhululwanga. But namhlanje kule season ndifuna usebenza ngalo. Namhlanje enye yendlela yokukhululeka kuxa uzawuziphutha kwiposition nakuthi Thixo ndifuna usebenze ngam. But kule ndawo ndikuyo angeke ndikwazi ushowa any commitment because ndibopheke kakhulu. Ithi iBhayibhile eselalayo lathi balivela ela esile kusizwa nalo kuthi abantu bendlala iingubo zabo besendlala liesile ebekudala libotshiwe. Kulo nyaka ndikhathala uba ubotshwe ixesha elingakanani but ngunyaka wosuku lwakho, ngunyaka wokuphakanyiswa kwakho. Kuzakwendlala i-red carpet. I-red carpet izakwendlalelwa wena. Kuzakwendlalwa i-red carpet. Kusendlala li-celebration yempilo. There is a new direction ozawungena kuyo. Uzakwendlalelwa i-red carpet. Usiyothenga imoto kwa-Mercedes-Benz. Uzakwendlalela i-red carpet. Usiyokwenziwa i-housewarming yendlu yakho. Yi-season yokuphakanyiswa kwakho. Nikhululeni nize ngalo. Athi abantwana babebuza uyaphi? Uthi ndiyafuneka enkosini. Kukho istatement ozawuthi usawusithetha amagqirha azawuma. Siphinde statement ndiyafuneka enkosini. Chapter number 1 Hebrews. He is upholding, sustaining all things by the power of his voice, power of his mighty. He is upholding. He is sustaining. Do you want to be sustained by God? He is sustaining. He is keeping things together. Things are kept together by the power, through the power that is responsible for his resurrection. At the Bible, umoya walowo wavusa yena umbinga phakathi kwenu uyakwenza imizimba yenu engakufiphile. Bazalwane, I'm talking about the power. The power of Jesus. The power. Sit down. And the exact representation of his being, sustaining all things
things by his powerful word. Doing what? Sustaining. Sustaining. All things. All. Sustaining. What is to sustain? Londoloza. By the power of his powerful word. Jonga udinga wena, that kind of sustenance. That's what you need. Jonga, because kunamaxesha amaninzi ukuthi uzigcinile but izinto zonakala. Ngelo xesha usigadile. But look how broke you are. How frustrated you are. Emveni koba izinto zonke uzigcine. Hayi lecawa indiva le. And it will take years for you ukubangaba uphume ukhululeke. Kodwa xa sisiva apha esneni Ubotshweyo, at the voice of Jesus, go and untie it. Xa bebuza ubuza ubaxela at the power of my voice. Diyalidinga. Liyafuneka phi? Enkosini. Liyafuneka phi? Enkosi nasi sizathu liyafuneka phi? And xa sisiva abazalwane, i-argument yayaphela. Aba bantu, they were ready to argue. Kubanga xa likhululwayo bazawumamela izizathu ezikhululwa ngalo. Kodwa eli liyafuneka. Jesus, the Bible says, he's keeping all things together. He's keeping all by the power of his word. Hallelujah. So on Friday, I told the church, or those who were here, ekhululwe wenza ngayo principles uThixo. Wenza ngayo ntoni? Njengoba thina sijonga ipower yakho uba xa ubekela izandla abantu bayathini? Bayaphila. Kukho ipower abambe ngayo izinto. Kukho ipower uThixo agcine. Jonga, if izinto nazo zigadwe nguwe, ungalahlekelwa zizo nanini. Kodwa xa zigadwe yile sustaining power kaThixo, nditho sowujonge ngapha amagwirha uflayithele into zakho zigarantile ukuthi zicovered. The reason why sinida spiritual coverings kaThixo yinto uba thina siyalala but yena kalali, ungumgcini kaSirayeli. Ezinzulwini zobusuku xa ulala wena udinga a supernatural being ezawuhlala ijongane namagwirha, because singabantu siyadinwa. But ekudinweni kwakho makubekho isidalwa. Abantwana bakho Priska ungabagada kana 6 months, 7 months, 8 months, 9 months. But jonga, once umntana wakho bekwiqanaba loba umshiye nenini, awusena power over yena. Hayi ibandla likhona. Once ashiyeke kwineni uhambe for 8 hours, isuku lonke uphangele ushiyeke nasi strange ongasaziyo, but wasithemba ngempilo. Ungafika ukuthi ukhwela ibhasi 8 hours inde, kuthi emveni kwabo uhambile simbone sehlapha ngestrato ephethi abhaka sacela ubheka eklinikhi, kanti ibhasi yabhukishwa kudala, umntana wakho uyatrafikwa ubheka emazweni. Jonga ngeke ukwazi umgada, but there is a sustaining power. We have a God. We have a God. Ongalaliyo. Uthi sowuhambile ndifuna lobo mshiyana nini uthi thimba ezandleni zakho. Ndiyamshiya. Build a hedge around my children. Build a hedge that will sustain them even when I'm absent. Let the hedge protect your household. Let the hedge protect your children. Uthi emsebenzini phangele overtime. Ndabaqasha umntana usenenini. Kukhona i-possibility abangalala. Una enough time ukwenza nantoni afuna uyenza. But we trust in the Lord. Sithi Thixo. Thixo kaSirayeli. Thixo ka-Abraham. Thixo ka-Isake. Protect. Thixo wabawabethu. Keep our children. Keep my accents. Zonke into nazo. Zonke into nazo.
Zonke into nazo. Zonke izinto. Bandla. Zonke into nazo. Zonke into nazo. Kuhanjwa ezindaweni zoba kususwe wena. Uzakudlalwa phandle. Kususwe wena kuzongena yena. Hayi. When you Africa ngale mini boss ithethe any language. The language that you don't understand. Hayi bakwenzeke ntoni? Kukho abantu abafuna isitulo kuso. Kukho abantu abafuna le ndawo kuyo. But the Bible, he is sustaining all things. Come on, faith. He sustains all things. He upholds all things. Come on, faith. Come on, faith. Come on, faith. All things. All including things. your children. He sustains All things. including your work. He sustains All things. including your health. He sustains All things. including your family. He sustains All including your finances. He sustains all including your up and downs. Uhamba nje apho ungazaziyo, but kusukhona. He sustains. Hallelujah. He sustains. Hallelujah. Uqiniwe. Hallelujah. Uqiniwe. Hallelujah. Uqiniwe. Hallelujah. Uqiniwe. Hallelujah. Uqiniwe. Uqiniwe man. Uqiniwe. Ngoba sowuqinile unqina ubuye ungalandli. Yithi uqiniwe. Hallelujah. Ngoba sowubhayizile but ubhayizile usafe because he sustains all things. All things. He sustains your health. Impilo yakho. There are arrows by night, arrows by day. There is terror by night. Ulele amagwirha ayathakatha. Kukho intoni ezitshintsha-tshintshanayo. But you are sustained. You are kept. You are covered. Under the shadow of his wings you are safe. To David, under the shadow of his wings, I'm safe. I'm safe. But you got put one because I can. Hallelujah. Umsebenzi wakho uyafihlwa. 2023 icareer yakho iyafihlwa. Bakhona abayisingelayo. Bakhona abafuna ukuchitha umzwako wenu. But I speak, I release that power, the power that sustains, the power that sustains. Spiritual covering, spiritual covering. Rabana no shakato.